Also Oma wesen, dat is ja wirklich klasse, ne? Ik lieb dat. Ik gah in mien Rull als Oma wirklich vull op. Ik finn dat so toll. Ik meen, ofgesehn dorvan, dat de lüttje Stöpsels bi Oma un Opa sowieso mehr düren as bi Mama. Ik meen, dat heet ja neet ohne Grund: Wenn Mama un Papa nee seggen, fraag ik Oma un Opa, ne? Ik meen, dat is ja also, ik segg ja, ik finn toll, ik finn dat richtig klasse. Aver mien lüttje Enkelwicht, de mag ja so geern Lollis eten, ne? Na ja, un ik hebb letztens an hör seggt: Mien Leev, wenn du so vööl Lutschers ettst, kriggst du irgendwenn en heel dicke groot Buuk. Na ja, se hett hör Lolli bitsiet smeten, för de Dag was dat Thema erledigt. Also, ik kunn ja neet ahnen, dat wenn mien Dochter mit mien Enkeldochter an Inkopen geiht, kunn ja keen een ahnen, dat mien Enkelwicht na 'n swanger Fro hengeiht un an de seggt: Na, dor hebben s' aver düchtig an Lutschen west, wa?